A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil qawiyyil matin. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha bis-sayfi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi an-nujaba. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pangni ron na di tano di panalamatan so Allah sabap sangkaya kiyabaloy tano a manga Muslim. Lalayon tano pkhaaloy angkaya kababaloy tano a manga Muslim. Aya pinakamapiya a Muslim na angkoto a di niyan di pangadiin, odi na isasaklan sa ginawa niyan i katokawi niyan sii ko pakaasal o agama niyan. Odi na isasaklan sa ginawa niyan i kasaboti niyan sii ko tawhid. Na go so nganin a pakabatal, pakasobar sii ko kababaloy niyan a Muslim, pakasobar sii ko tawhid, na go sii ko pakaasal o agama niyan. Miyaaloy tano sii ko miyaona angkaya pakaasal o agama. Giyangkoto a kakakailangan iyan, na go giyangkoto a di khapakay o ba so taw na pgintaw skaniyan sii ko liyawaw o lopa a skaniyan na mainoranti sii ko pakaasal o agama niyan. Giyangkaya katokawi sii ko pakaasal o agama na san ka khailay angkoto a kabibinasa o sabaad sii ko manga taw a ibabangsa iran a ginawa iran sii ko Islam. Sabap sangkoto a da iran kasaboti sii ko pakaasal o agama, na kiyasabapan oto sa minipagpda iran so di patot a ba iran pagpdaan. Kiyababayaan iran so di patot o ba iran kababayai. Da iran marido so isosogo kiran o Allah a pridoon iran. Aya oto a sabap iyan na da iran kasaboti so pakaasal o agama iran. Aya tano pman plaboan na antonaa onon i manga nganin a pakabatal sii ko pakaasal o agama. Ma alladhi yunaqidu asla ad-din? Antonaa onon i nganin a khasobar iyan so pakaasal o agama? Miyaaloy tano sii ko miyaona, aya maana a pakasobar sii ko pakaasal o agama na ash-shirk, so kapanakoto sii ko Allah. Mala a kapanakoto, odi na mala a kisakoton sii ko Allah, na giyanan i mala a pakasobar sii ko pakaasal o agama. Opama ka pakasagad tano ron angkoto a miyaaloy tano a pakaasal o agama, aya oto a miyaaloy tano a pakaasal o agama, na tig man iyan o manga ulama o tawhid, annahu al-iqraru billahi wa ibadatuhu subhanahu wahdahu wa tarku ibadati ma siwah, wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu. Aya kon a pakaasal o agama a giya i pkhasobar skaniyan o kapanakoto, na mataan oto a skaniyan so kaparatiyaya sii ko Allah, na go so kasimba rkaniyan a isaisa a soti. Wa tarku ibadati ma siwah, na go so kitagakn ko kasimba ko salakaw rkaniyan. So kitagakn ko kasimba ko salakaw rkaniyan. Wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu, na go so kaangiya sii ko taw a inipanakoto niyan so Allah subhanahu wa ta'ala a soti. Giyangkaya pat timan a toladan o pakaasal o agama: kaparatiyaya sii ko Allah, kasimba sii ko Allah, kibagakn sii ko kasimba ko salakaw sii ko Allah, na go so kaangiya sii ko manga taw a sinimba iran so salakaw sii ko Allah, odi na miyanak inipanakoto iran so Allah. Na giya na pakaasal aya o agama a aya pakasobar saya na so kisakoton sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ash-shirku billahi yunaqidu asla ad-dini wa yunafihi. A tig man iyan o manga ulama o tawhid, giyangkaya kapanakoto, kisakoton sii ko Allah, na khabatal iyan, mapakada iyan so pakaasal o agama, na go mapakada iyan oto. Odi na khabatal iyan so pakasal o agama na go mapakada iyan oto. Samanoto na miyatangkd tano a aya pakabatal sii ko pakasal o agama na angkaya kapanakoto. Antonaa i pitharo na kapanakoto? So manga mamponay sa ilmo sii ko tawhid na tinimbl iran a aya kon a pitharo na kapanakoto sii ko maana niyan sii ko agama, manga ulama o tawhid. Na tig iyan man a iya, wa ma'na ash-shirki shar'an huwa ja'lu ash-shariki aw an-niddi lillahi ta'ala fi rububiyyatihi aw uluhiyyatihi aw asma'ihi wa sifatihi, asma'ihi wa sifatihi. Aya kon a pitharo na kapanakoto na giyoto so kaadn o sakotowa o Allah, odi na ilagid so Allah, komowa ka sa sagindaw o Allah. Fi rububiyyatihi, sii ko kababaloy niyan a Tuhan, nago so kapangintuhana on. Aw asma'ihi wa sifatihi, odi na sii ko manga ingaran iyan nago so manga sipat iyan. Aya kon a pitharo na kapanakoto na giyoto so kambaal sa sakotowa o Allah, odi na sagindaw o Allah, sii ko rububiyyah, kababaloy o Allah a Tuhan, aw uluhiyyatihi, odi na so kapangintuhana on, aw asma'ihi wa sifatihi, odi na sii ko manga ingaran iyan, odi na sii ko manga sipat iyan. So kaadn san o kapanakoto, nago saginda, i saginda on sii ko Allah, na giyoto kon i pitharo na kapanakoto. Aya kon a ibarat iyan sii ko kapanakoto sii ko rububiyyah na an yuj'al ma'allahi khaliqun aw raziqun aw mudabbirun aw hakimun aw musharri'. Aya kon a toladan o kisakoto on sii ko Allah sii ko rububiyyah, kababaloy niyan a Tuhan, na giyoto so kambaal, kaadn a salakaw sii ko Allah, odi na kambaal sa idn pd o Allah, khaliqun, sa miyangadn, odi na maadn angkoto a adn a paratiyaya a miyangadn a salakaw ko Allah, odi na dii mririzki a salakaw sii ko Allah, odi na adn a paratiyaya a dii nggiragiray a salakaw sii ko Allah, odi na adn a paratiyaya a dii mangokom a salakaw sii ko Allah, odi na adn a paratiyaya a dii mbaal sa bitikan a salakaw sii ko Allah. Aya maana oto na so kaadn o idn pd o Allah sii ko kapangadn, nago kapririzki, nago kanggiragiray, nago kapangokom, nago kambaal sa kokoman, na giyoto i kisakoto on sii ko Allah sii ko rububiyyah. Wa mithalu ash-shirki fil uluhiyyah, aya pman a toladan, aya ibarat o kisakoto on sii ko Allah sii ko uluhiyyah, kababaloy niyan a pangintuhan, na as-sujudu aw ad-du'a, giyoto so kasojod ko salakaw sii ko Allah, odi na ad-du'a, mamangni ka sa tabang ko salakaw sii ko Allah, aw an-nadhr, giyangkaya kapamangni sa tabang sii ko salakaw sii ko Allah, na giyanan so kapamangni sa tabang, aya pmangnin ka tabang na aya bo pakagagaw on na so Allah. Ibarat na lagid angkoto a miyatago ka sa kangta, miyatago ka sii ko loo ko kalodan a da dn a ba rka roo pkatabang, na sii ka mamangni sa tabang sii ko salakaw sii ko Allah. A giyangkoto a pmangnin ka a du'a, tabang, na aya bo pkagaga roo na so Allah. Aw an-nadhr, aw dhabh li ghayrillah. Odi na somaya ka ko salakaw sii ko Allah, odi na manombali ka a para sii ko salakaw sii ko Allah. Na langon anan simba a kisakoto ngka on so Allah sii ko kababaloy niyan a pangintuhan skaniyan. Aya maana niyan na roo bo patot a pakasangoran so manga simba. Sadn sa manga taw a somojod siran sa salakaw sii ko Allah na manga kafir. Sadn sa manga taw a sii siran di mamangni ko salakaw sii ko Allah na manga mushrik a kafir. Sadn sa manga taw a sii siran di somaya ko salakaw sii ko Allah na manga pananakoto. Sadn sa manga taw a manombali siran sa salakaw sii ko Allah na manga pananakoto siran. Manga pananakoto a kafir. Giyanan i kiniropaan on o manga ulama o tawhid. Aya pman a ibarat angkaya kisakoto on ko Allah sii ko manga ingaran iyan nago so manga sifat iyan. Wa mithalu shirki fil asma'i was sifat. Aya pman a tig iyan a ibarat o kisakoto on ko Allah sii ko manga ingaran iyan nago manga sifat iyan na ta'tiluha mithlu nafil ilmi was sam'i wal basar anillah aw tashbihuhu subhanahu wa ta'ala bi khalqihi. Aya kon a kisakoton ko Allah ko manga ingaran iyan, na go sii ko manga sipat iyan. Na so kapakadaa ko manga sipat o Allah, na go so manga ingaran iyan. Lagid o kapakadaa sii ko ilmo o Allah, katao o Allah. Was sama', na go so kapakaneg o Allah. Wal basar, na go so kapakailay o Allah. Aw tashbihuhu subhanahu wa ta'ala bi khalqihi. Odi na so kisagindaan ko Allah sii ko lagid o manga kaadn iyan. Aya maana oto na sadn sa manga taw a pakadaan iyan so ilmo o Allah, odi na so kapakaneg o Allah, so kapakailay niyan. Na manga taw anan a miyapokas siran sii ko agama. Ay mangararayag sii ko ayat o Allah, a so Allah na piyakarayag iyan a pakaneg na go pakailay. Tig man iyan o manga ulama, wa kullu hadha shirki lam yu'dhar fihi ahadun minal mushrikina bi jahli. Ka langowan angkaiya kapanakoto, giyangkanan a miyakaloy, na di sadn khabgan a logar, di sadn khabgan a logar so isa bo a pd sii ko manga pananakoto a ba misabap ko kainoranti niyan. Amay ka nggalbkn iyan anan a kainoranti, na kna ba oto pnggayagona sa khabtowan skaniyan dn sa pananakoto a kafir. Li'annahu yunaqidu aslad din. Kagiya mataan a skaniyan na biyatal iyan angkoto a pakaasal o agama niyan. Wallahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Kagiya mataan a so Allah a miyasotisoti a lbi a mala na sii ko kitab iyan a saslaan, na kiyokom iyan, hakama bi kufril atba'i wal muqallidin. Kiyokom iyan sa kapir angkaiya, giyangkaiya pmangonot na go pphasiyonot. Aya oto a maana oto na di siran i monot siran, na go pphasiyonot siran sa apiya ribat angkoto a onotan iran sa da ba on ilmo. Aya maana oto na monot siran sa malagid o ribat antawaa ka di, antawaa ka ontol. Na aya kaonot iran na kna ba ilmo, kna ba katao, ka pphasiyonot siran sa romororan siran sa pora sa apiya sii ko kadadag na magonot siran on. Na da kiran oto makarn, sabap sangkaya manga taw na miyonot siran ko kapanakoto na apiya siran manga inoranti. Apiya siran mainoranti sii ko kapanakoto, na da kiran oto makarn na bitowan siran o Allah sa manga kafir. Wa hakama bi kufril ummiyina min ahlil kitab. Na go kiyokom o Allah a manga kafir so manga inoranti sii ko manga taw a piyamanoronan sa kitab, giyanan so manga Kristiyan, na go so manga Yahud, ma'a jahlihim, a sarta a siran na manga inoranti siran, wa hakama bi kufri jahalati mushrikil Arab qabla bi'thatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na go kiyokom o Allah sii ko kitab iyan a manga kafir so manga inoranti ko manga pananakoto ko manga Arab, onaan pn o da kapakatalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa Makkah. Odi na da kasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kapakatalingoma o Nabi. Aya oto a pikisabotan san o manga ulama o tawhid, na agiya adn a sii san a manga taw a basta inoranti, aya maana niyan na da a katawi niyan ko tawhid, da a ba niyan katawi ko shirk, na pkhokomn iran sa Muslim. Na so manga ulama o tawhid na amay ka angkoto a taw na sii skaniyan makikilang ko kapanakoto, na apiya antonaa i kaatasan iyan na amay ka sii makikilang ko kapanakoto, na di on pkarn angkoto a kababaloy niyan a kainoranti niyan sii ko shirk, na mbtowan skaniyan sa kafir. Pitharo iyan kini a Al-Allamah Ibnul Qayyim rahimahullah, "Man mata mushrikan fahuwa finnar." Sadn a tig man iyan kini a Ibnul Qayyim rahimahullah sa matay a pananakoto na skaniyan na taw ko naraka. Wa in mata qabla al-bi'thah. Apiya aya btad iyan na miyatay skaniyan, apiya aya btad iyan na miyatay skaniyan ko oriyan, onaan o da pn kasogoa, onaan pn o da kasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-mushrikina kanu qad ghayyaru al-hanifiyyah dina Ibrahim. Ka aya mataan ko na so manga pananakoto na aya btad iran na sabnar a inalin iran so Hanifiyyah. Aya maana niyan na agama o Ibrahim a Hanifiyyah. Aya oto a maana Hanifiyyah na tomataladok sii ko bnar. Aya oto a maana niyan na inalin iran so agama o Ibrahim alayhis salam a giyoto so kapakaisaisa sii ko Allah. Wastabdalu biha ash-shirk. Na siyambiyan iran so agama o Ibrahim sa kapanakoto. Wartakabuhu, na go pinggalbk iran oto. Wa laysa ma'ahum hujjatun minallahi bihi. A da a ba iran karina, da a ba oto, da a ba iran matatago a karina a makapopoon sii ko Allah. Aya oto a pakisabotan san o Ibnul Qayyim rahimahullah na minsan pn angkai a manga mushrik sii ko onaan pn o da kapakatalingoma o Nabi, na manga juhal, aya maana manga inoranti, manga ummi. Na inalin iran so agama o Ibrahim. Na miyanakoto siran, na angkoto a kiyalina iran ko agama o Ibrahim, na da kiran oto makarna angkoto a kababaloy iran inoranti na bitowan siran o Allah sa manga kafir. Samanan a marayag angkai a manga taw a manga mushrik sii ko da pn kapakatalingoma o Nabi na manga inoranti, da ilmo. Na sangkoto a kababaloy iran a manga inoranti, na bitowan siran o Allah sa manga mushrik a manga kafir. Da oto mabaloy a sangkot a da siran kabtowi sa mushrik a giya manga inoranti siran. Da oto mabaloy a sangkot angkoto a kababaloy iran inoranti, na bitowan siran o Allah sa manga kafir. Na aya lagid oto mambo na tondaan ka sangkai a masa, langowan a manga taw a di nggalbk sa kapanakoto, sa lagid o di nggalbkn angkoto a manga panakoto sii ko miyaona, na aya dn a toladan oto na kafir skaniyan, apiya pn inoranti. Tig man iyan o manga ulama o tawhid, wa ammal jahlatu minal mushrikina ba'da bi'thatin nabi sallallahu alaihi wasallam minal muntasibina lil Islam wa ghairihim, fal amru fihim ashadd, li'anna ghaliba jahlihim ja'a min jihatil i'radi an risalatihi sallallahu alaihi wasallam, wal i'radu bimujarradihi kufrun, fa kayfa law kana ma'ahu shirkun. Tig man iyan o manga ulama o tawhid, so pman a tig iyan so manga inoranti a pd ko manga pananakoto ko oriyan o kiyapakatalingoma o Nabi, odi na oriyan o kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a manga pananakoto na pd sii ko manga taw a ibabangsa iran a ginawa iran sii ko manga Muslim. Nago so manga salakaw kiran. Fal amru fihim ashad. Na so kokoman iran, so btad iran ko kakokoma kiran na mas mitataralo, mitataralo. Li'anna ghaliba jahlihim ja'a min jihatil i'rad. Kay mataan a aya kalilid sii ko kainoranti ran na miyakatalingoma oto, miyakatalingoma oto angkoto a kainoranti ran, odi na miyasokat iran angkoto a kainoranti ran, min jihatil i'radi an risalatihi sallallahu alaihi wasallam. Sa golalan sangkoto a min jihatil i'rad, sii ko bontal a kiyatalikod iran sii ko kiyasogoan, odi na minitalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya toladan a iptolad o manga ulama na ino oto mitataralo angkoto a btad angkai a manga pananakoto sii ko oriyan o kiyatalikod, oriyan o kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aya kalilid ko manga inoranti ko oriyan o kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ino siran minoranti ko tawhid, a giya tiyalikodan iran, tiyalikodan iran so minitalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam a risala, agama, a giyoto so Qur'an. Tiyalikodan iran so sogoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig man iyan o manga ulama a, wal i'radu bi mujarradihi kufrun. So a tig iyan so katalikodi, so a tig iyan so giya bo a katalikodi ko sogoan o Nabi, minitalingoma o Nabi, a giyoto so Islam. Giya bo a katalikodi ngka on. Aya toladan oto na di ngka paganadan. Sa aya di ngka paganadan na kagowad, nago kaongkir. Al-i'rad bi mujarradihi, giyangkoto a katalikodi ngka on. Sa giya bo a kiyatalikodi ngka on, na bitowan oto o manga ulama sa kufr, kakafir oto. Fa kayfa law kana ma'ahu shirkun, na idapat ka amay ka masarta oto a kapanakoto. Ay dapat ka amay ka mabaloy a masarta oto a kapanakoto. Miyakaplagi, miyakasartai angkoto a kiyatalikodi ko agama o Allah, minitalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nago sarta a miyanakoto ka. Na mas mitataralo angkoto a siksa iyan. Na giyangkaya muntasibina lil Islam sangkaya masa, oriyan o kiyapakatalingoma o Nabi. Na aya kadaklan saya a pagtaw na giyoto ba a tatalikodan iran so manga ndaowan o Qur'an nago so Sunnah. Na sasartaan iran a di siran i manakoto. Opama ka tondang a sangkaya masa tano na aya kalilid sangkaya btad tano. Na sii saya angkaya manga papasang sii ko basa a salakaw ko basa o Qur'an. Odi na sii saya angkaya manga taw a manga papasang ko ilmo o manga kuffar a di sii ko ilmo o Qur'an ago Sunnah. Na sarta pn oto na di siran i mangongonotan ko parinta a salakaw ko parinta o Allah ka igira siran mala i knal. Ogaid na amay ka isa ka kiran na so agama o Nabi sallallahu alaihi wasallam a minitalingoma niyan, na di iran katawan. Al-i'rad, tiyalikodan iran. Na idapat ka saya, opama ka pngdagda niyan o manga taw na miyakaliwaliwanag aya a kna ba giya bo kiyatalikod iran sii ko ndawan o Qur'an nago sunnah, ka miyanakoto siran pn ko parinta a salakaw ko parinta o Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Siyaki na Shawkani rahimahullah. Qala Shawkani rahimahullah. Tig iyan manay. Ipliwanag iyan a isa angkaiya kababaloy o kapakanggalbk sa kapanakoto a mala. Na kna ba on kabaloy a bangn a inoranti ka na di ka khabtowan sa mushrik a kafir. Tig man iyan ki Shawkani rahimahullah, "Wa man waqa'a fi shirki jahilan lam yu'dhar." Sadn a tig iyan sa kalombokan iyan so kapanakoto. Sadn sa taw a maolog ko kapanakoto sa kainoranti, lam yu'dhar, na di skaniyan khabgan sa logar. Aya oto a maana niyan na pananakoto dn, kna ba giya inoranti na di khabtowan sa pananakoto a kafir. Li'anna al-hujjata qamat ala jami'il khalqi bimab'athi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kagiya mataan oto a tig man iyan ki Shawkani a so a tig iyan so karina na miyakatindg sii ko kadndn o manga kaadn a nggolalan ko kiyasogoa ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na so kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na kiyasanandanan a miyakalala a karina a miyakatindg sii ko kadndn o manga kaadn o Allah. Faman jahila faqad utiya min qibali nafsihi. Na sadn man a tig iyan sa taw a mainoranti oto, mainoranti skaniyan ko kiyasogoa ko Nabi, kiyasogoa ko minitalingoma o Nabi, miyanoranti ko minitalingoma o Nabi, antawaa ka miyanoranti ko kapanakoto, faqad utiya min qibali nafsihi, na miyakatalingoma oto a makapopoon sii ko ginawa niyan. Aya oto a maana niyan na ino oto miyanoranti ka poon sa ginawa niyan, da panagontaman, da niyan knala. Bisababil i'radi anil kitabi was sunnah, misabap ko kiyatalikodi niyan, kiyatalikodi niyan ko kitab o Allah, nago sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana mataan. Samanaya na miyakarayag a di tano pagiraw antonaa i miyasowa angkaiya sabaad ko pagtaw a mainoranti siran ko agama na miyanakoto siran. O. Na katawan a piyakarayag i ki Shawkani rahimahullah. Amay ka giyanan i btad iran na miyanggolawla anan ka misabap ko manga ginawa iran. Bisababil i'radi anil kitabi was sunnah. Misabap ko kiyatalikodi iran ko kapaganada ko Qur'an nago sii ko sunnah. Aya oto a maana niyan na kagiya giyanan i miyambtad iran na kna ba anan pkarn sa di kiran kapakapira. Ka siran na miyakatalingoma anan ka misabap ko kiyandarinon iran, kiyatalikodi iran sii ko kitab o Allah nago sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana so manga Murji'ah na tanto siran ko manga lay kapdi. Na di iran pkapir na angkaya manga taw a di siran di manakoto sa mala a kapanakoto a kagiya ko na manga inoranti. Na sktano na di ka manga kapir dn anan, ka isabap sa so manga ulama na miyagayonayon siran a giyangkaya kainoranti, na kna ba ini pkhabaloy a bangn sii ko kambthowi ko taw sa kapir amay ka miyanakoto sa mala a kapanakoto. Wa illa, a tig man iyan ki Shawkani, wa illa, fa fihima al-bayan al-wadih. Opama ka da oto manggolawla, opama ka piyaganad iran man so Qur'an ago sunnah, na madadalm man a rayag ko Qur'an ago so sunnah so manga rayagan a manga rarayag, kama qala subhanahu fil Qur'an. Lagid o kiyatharoon o Allah a miyasotisoti sii ko kitab iyan a maporo, tibyanan likulli shay wa hudaw wa rahmah. Giyangkaya Qur'an na tibyanan likulli shay. Miyakagogod, miyakaosay ko langowan a nganin, langowan a btad. Wa hudaw wa rahmah, nago toroan aya nago limo. Giyangkaya Qur'an na pinggogod iyan rka, inosay niyan rka so langowan taman, inosay niyan rka so kapanakoto nago so kaisaisa o Allah. Inosay niyan rka so manga pipiya a galbk nago so manga rarata a galbk. Inosay niyan rka so manga hokoman, antonaa i wajib na antonaa i haram. Inosay niyan rka antonaa onon i di khapakay nago antonaa i khapakay. Inosay niyan rka so manga lalan ko sorga nago manga lalan sii ko naraka. Inosay niyan rka so migagaib nago inosay niyan rka so kamamasaan ka. Nago inosay niyan rka so minitalingoma nago so da matalingoma nago so kapapantagan. Tibyanan likulli shay wa hudaw wa rahmah. Miyakaosay ko langowan taman nago toroan nago limo. Wa kadhalika sunnah, lagid mambo oto ko sunnah a pitharo iyan ki Abu Dharr radiyallahu anhu. A di tharo o Abu Dharr radiyallahu anhu, tuwuffiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Miyawapat a tig iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma taraka ta'iran yuqallibu janahayhi. Na da a tig iyan a ingibagak iyan a papanok a di niyan di kliklid, di niyan di kliklid angkoto a papak iyan. Baynas sama'i wal ard, sii ko pagltan o langit ago so lopa. Illa dhakara lana minhu ilma. inonta na aloyn iyan rkami so mapapadalm on a ilmo. Aya oto a maana niyan na pakailatn san o Abu Dharr ka langowan taman na pinggogod rkano o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii ko manga pd a hadith na tig o Nabi, sii ko maana niyan a langowan a siyogo o Nabi na kinowa na kapasadan a tharoon iran angkoto a langowan taman a kiikako a mapiya o pagtaw iran, ipakasold iran ko sorga, nago langowan a pkabinasa kiran na pakarayagn iran sii ko pagtaw iran. Aya kiyasabotan san na opama man ka angkaya manga taw na da iran talikodi so Qur'an nago sunnah, na khatoon iran roman so kasabapan ko kapakanaraka iran nago kasabapan ko kapakasorga iran. Tig man iyan o manga ulama, faman jahila bisababi i'radihi wala yu'dhar ahadun bil i'rad. Sadn a tig iyan sa mainoranti skaniyan a nggolalan sii ko kiyatalikodi niyan ko Qur'an ago sunnah. Wala yu'dhar ahadun bil i'rad. Na da man a bgan sa logar a isa bo a ba misabap sii ko kiyatalikodi niyan ko Qur'an ago sii ko sunnah. Intaha kalamuhu rahimahullah. Na miyapasad angkaya katharo angkaya manga ulama a Sheikh ini a Shawkani rahimahullah. Tig man iyan o manga ulama, hadha wa adillatu adami udhril jahili fi shirk walladhi yunaqidu aslad dini kathira. Samanaya tig man iyan o manga ulama, na giya na miyakarayarayag aya a karina, manga karina, manga dalil, sa di khabgan sa bngan, o di khabgan sa logar angkaya inoranti sii ko kapanakoto. So a tig man iyan o manga ulama so pakabatal sii ko pakasalo agama na miyakadakadakl. Pd on a tig man iyan o manga ulama, minha qawluhu ta'ala, pd on angkaya katharo o Allah, fariqan hada wa fariqan haqqa alayhimud dalalah. Innahum ittakhadhu shayatina awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Tig man iyan o Allah sa Qur'an a pitharo o manga ulama a pd kon iyan sa pakabatal ko Islam, pakasalo agama. So isa kiran kalompokan a tig o Allah na tiyoro siran o Allah. Na so sabaad kiran, isa kiran kalompokan na miyapatot kiran angkoto a kadadag. Aya oto a sabap a kiyadadag iran na mataan a siran na kinowa iran so manga shayatin, manga shaytan a manga panarigan, min dunillah, a salakaw sii ko Allah. Aya oto a kiyapatot kiran o siksa, kiyapatot kiran o kadadag, na giya mataan a siran na kinowa iran so manga shaytan a manga salinggogopa a salakaw sii ko Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Na aya pn a pipikirn iran, aya pn a antangan iran na siran na mataan a matotoro siran. Giya manga taw aya na di siran minggalbk sa kainoranti. Aya kiyanggalbk iran na kainoranti. Na ba iran oto ptatarimaa o ba oto ribat. Yahsabuna annahum muhtadun. Aya pn a tarimaa iran on na siran na matotoro siran. Tig man iyan kini a Tabari rahimahullah. Yaqulu ta'ala dhikruh. Giya tig iyan i tharoon o Allah a lbi a mala. Innal fariqa alladhi haqqa alayhimud dalalah. Mataan angkaya lompokan a so siran so miyapatot kiran so kadadag. Innama dallu an sabilillah wa jaru an qasdil mahajjah. Miyadadag siran, innama dallu. Aya maana kiyadadag iran sii ko titho a lalan sii ko Allah. Na milalong siran sa kapmbaloy iran a antap a karina sii ko kiyakowa iran. Odi na miyabaloy siran, milalong siran sa aya antap iran na titho a lalan. Opama ka giya mapipikir sangkaya ulama, titho a lalan. Giyangkoto a kiyaplalong iran, aya pn a pipikirn iran na giyoto i titho a lalan. Odi na milalong siran sa biyaloy iran a karina angkoto a kiyakowa iran sii ko manga shayatin a manga tinabanga a salakaw sii ko Allah a piyandaro. Aya nodo na pkisabotan sii a manga ulama na aya kiyadadag angkaya manga taw na kinowa iran so manga shaytan a nusara. Nusara min dunillah, manga tinabanga a salakaw sii ko Allah. Wa dhuhara, nago manga salinggogopa a salakaw sii ko Allah. Milalong siran sa aya pipikirn iran na giyoto i onton. Golalan sa kiyakowa iran ko manga shaytan a manga tinabanga. Min dunillah, a salakaw sii ko Allah, wa dhuhara, nago manga salinggogopa. Jahlan minhum Na a kainoranti, kainoranti a kiyanggalebek iran roo a makapopoon kiran. Kainoranti a makapopoon kiran. Aya oto a maana oto, na aya di iran roo di kanggalebeka, kinowa iran a manga salinggoba so manga shaytan a salakaw sii ko Allah, ingitobang iran. Na kena ba iran oto tatarima o ba siran mariribat. Ka siran na aya pen a pipikiran a matotol siran, misabap ko kainoranti ran. Bi khata'i ma hum alayhi min dhalik. Sabap sii ko karibatan a so matatago siran sangkoto a karibatan. Aya maana angkoto a matatago kiran a karibatan. Misabap sangkoto a karibatan a matatago kiran. Giyangkaya manga taw a tig man iyan o manga ulama, na aya kiyanggalebek iran san na kainoranti, karibatan, na da oto mabaloy a ba oto bangen, da oto mabaloy a ba bangen sa di kiran kambetowi sa manga mushrik, manga pananakoto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bal fa'alu dhalika wa hum yadhunnuna annahum ala huda wa haqq, wa anna as-sawaba ma atawhu wa raqabuhu. Aya oto a tig o manga ulama, ulama o tawhid, kena tig man iyan o manga ulama ka pinggalebek iran oto, aya pen a siran, aya pen a arangan iran na mataan a siran na matotoro siran ago siran i benar. Na go so, wa anna as-sawab, aya benar, na so minitalingoma iran, na go so pinggalebek iran. Ana mataan. Manga taw anan a miyadadag siran. Manga taw anan a miyapatot kiran so kadadag. Aya oto a kiyadadag iran na kinowa iran so manga shaytan a manga salinggogopa a salakaw sii ko Allah. Ogaid na da kiran oto makaren na aya oto a maana niyan na miyabinabinasa so manga galebek iran, aya maana na bagian iran so kapanganaraka, sa da kiran makaren angkoto a kababaloy iran a manga inoranti. Ped den a tig man iyan o manga ulama sa karina sa kababaloy o di kababaloy o kainoranti o ba pekaren ko taw sa kakabaloy niyan a mushrik, pananakoto a kafir. Na so katharo o Allah, wa minal adillati ala adami udhril jahili fi shirk. Ped a tig man iyan o manga ulama o tawhid sa karina, dalil, sa di kabaloy a bangen so kainoranti sii ko mala a kapanakoto, na so katharo o Allah. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tig man iyan o Allah sa Qur'an, tharoa ngka ya Muhammad, a ba mi rekano pemanotola so titho a miyangalologi ko manga galebek. Aya oto a maana niyan a manga taw a minggalebek siran na malologi siran, da bes a bali angkoto a manga galebek iran. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. A siran oto a tig o Allah so miyailang so manga galebek iran sii ko kaoyagoyag ko doniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A siran a tig o Allah na tatangkapen iran a mataan a siran na kipipiyapiya siran sa kanggalebek. Di iran di kanggalebek. La hawla wala quwwata illa billah. Mataan iyan ko piyakalekelek. Angkaya pipikiren o manga taw na makatitito angkoto a galebek iran. Aya maana niyan na impidin-pidin iran angkoto a di iran di kanggalebek. Ogaid na kabolosan o manga galebek iran na ilang. Manga ilang, nago pagilangen oto o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pen a tatangkapen iran na pipiyapiya siran sa kanggalebek. Liyo roo na da kiran makaren angkoto a kababaloy iran a siran na tatangkapen iran, aya maana pipikiren iran. Aya oto a maana niyan na mainoranti siran. Sii ko di iran inggalebeken na di bes oto kasosoat o Allah, na kasabapan oto ko kapekailang o manga galebek iran. A giyoto so kapanakoto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Initafsir on iyan ki At-Tabari rahimahullah, na tig iyan man ai, wa hadha min adalli ad-dalaili ala khata'i qawli man za'ama annahu la yakfur billahi ahadun illa min haythu yaqsidu ila al-kufr ba'da al-ilm biwahdaniyatihi. Wa dhalika anna Allah ta'ala dhikruhu akhbara an ha'ula'i alladhina wasafa sifatahum fi hadhihi al-ayah anna sa'yahum alladhi sa'aw fid dunya dhahaba dalala. Tig man iyan ki At-Tabari rahimahullah, giyangkaya tig iyan a ayat na ped aya ko miyamakarayarayag a karina, miyamakarayarayag a dalil sa kariribat o katharo man za'ama, sa taw katharo o taw a itatangkap iyan a mataan oto a di khakapir, la yakfur billah, da makapir, odi na da ongkira o taw so Allah. Odi na miyakarerege a karina sa kariribat o katharo o di tharo a taw a itatangkap iyan a mataan oto a da makaongkir sii ko Allah so taw, odi na da pkaongkir sii ko Allah a taw, inonta na amay ka aya kiyanggalbkan iyan ko kapanakoto na antap niyan, odi na aya kiyanggalbkan iyan ko ipkhakapir na masasarta a antap niyan angkoto a kakapir. Aya oto a maana niyan na masasarta a antap ngka, kabaya ka angkoto a kakapir. Ba'dal ilmi, oriyan o katokawi niyan, biwahdaniyatihi, ko kaisaisa o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya oto a piyakisabotan san o Tabari rahimahullah na kna ba aya bo a kapir na giyangkaya taw a aya kiyanggalbkan iyan ko kakapir na antap niyan, antap iyan na kiyanggalbkan iyan on, na go sarta a katawan iyan so kaisaisa o Allah. Kna ba giyoto bo. Ka apiya pn di niyan aantapn, na go di niyan katawan so kaisaisa o Allah, na skaniyan na kapir kagiya minggalbk sa mala a kapanakoto. Wa dhalika anna Allah ta'ala dhikru. Kagiya lagid oto man a mataan a so Allah a lbi a mala. Akhbara anna ha'ula'i alladhina wasafa sifatahum fi hadhihil ayah. Na pnotol niyan angkanan a manga taw a iniropa niyan so manga sipat iran sangkanan a ayah. A mataan a siran, mataan a miyailang so manga galbk iran, anna sa'yahum, mataan a so manga galbk iran, alladhi sa'u fid dunya, dhahaba dalala, a giyoto so manga galbk iran a pinggalbk iran ko kaoyagoyag iran ko doniya, dhahaba dalalan, na miyaantir oto sa kadadag, miyaantir oto a ngolalan sa ilang, kadadag. Wa qad kanu yahsabuna annahum muhsinuna fi sun'ihim dhalik. Na sabnar oto a aya btad iran na tatangkapn iran, pipikirn iran a mataan a siran na pipiyapiya siran sa di iran di kanggalbk. La hawla wala quwwata illa billah. Na aya oto a maana niyan na iniropa san o Allah a miyanagontaman siran ko kaoyagoyag sa doniya sa manga galbk a manga pipiya. Na aya pn a pipikirn iran na mataan a iimpid-impidn iran so di iran di kanggalbk. Ogaid na so Allah na inilang iyan oto. Wa akhbara anhum annahum humul ladhina kafaru bi ayati rabbihim. Na go pnotoln o Allah, piyanotol o Allah a siran. Anhum, pnotoln siran o Allah a mataan a siran, na siran na inongkir iran so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wala quwwata illa billah. Mataan a giyangkaya kadaklan sii ko pagtaw tano. Na dapat ka sangkaya pagtaw tano a kna ba mapiya a kitotolad iran ko di iran di kanggalbk. Ka di siran di maratarata, sa aya toladan iran di kaparatarata, na so miyatangkatangkd a kapanakoto, na pmbaloyin iran a mapiya, kna ka pgpdn iran pn sii ko agama. Na giyangkanan a manga taw na pipikirn iran na di siran di nggalbk sa miyamakapiyapiya a galbk. Na ilang anan na aya mala, na mbaloyin siran o Allah subhanahu wa ta'ala a manga taw sii ko naraka. Walaw kana al-qawlu kama qala alladhina za'amu annahu la yakfuru billahi ahadun illa min haythu ya'lam, lawajaba an yakuna ha'ula'il qawm fi amalihim alladhi akhbara Allahu anhum annahum kanu yahsabuna fi annahum yuhsinuna sun'a, kanu muthabina ma'jurina 'alayha. Tig man iyan kini a Tabari rahimahullah, so pat angkoto a katharo iyan. Opama tig iyan ka angkaya katharo. Opama tig iyan ka miyambtad angkaya katharo, na lagid o di katharo o di titaro a itatangkap iran a aya mataan oto aya bo a khakapir, aya bo a miyongkir sii ko Allah a taw, odi na aya bo a kapakaongkir o taw sii ko Allah, na inonta bo o skaniyan na katawan iyan angkoto a di niyan inggalbkn a kapanakoto. Aya maana niyan na antap niyan so kakapir, na go katawan iyan a kakapir oto. Na ogiya bo i kakapir. Na aya tig man iyan kini a Tabari rahimahullah, lawajaba an yakuna ha'ula'il qawm. Na kipatoray a tig iyan a kabaloy, an yakuna, a mabaloy angkanan a manga taw a iniropa o Allah sangkanan a ayat, an yakuna ha'ula'il qawm. Giyangkanan a pagtaw a iniropa o Allah sangkanan a ayat, sangkanan a pinggalbk iran, fi amalihim, sangkanan a pinggalbk iran, alladhi akhbara Allahu anhum, a piyanotol o Allah a mipantag kiran, Annahum kanu yahsabuna fi annahum yuhsinuna sun'a. A mataan oto a so siran oto na aya btad iran on na pipikirn iran a mataan a siran na pipiyapiya siran sa kiyanggalbk iran on. Kanu muthabina ma'jurina 'alayha. Na mapmbaloy oto, odi na khabaloy oto a mbalasan siran roo, aya oto a maana niyan na mbalasan siran o Allah sangkoto a pinggalbk iran. Aya piyakisabotan san o Tabari rahimahullah. Na opama ka aya makowa na angkoto a katharo o manga taw, manga Murji'ah, aya bo a pkhakapir na so taw a aya kiyanggalbk iyan, aya kiyanggalbk iyan sa kakapir, na katawan iyan a giyoto a galbk na ipkhakapir. Kna ba skaniyan on mainorante, na o nggalbkan iyan na giyoto bo i khakapir. Na aya tig iyan a khabaloy sa tig man iyan ki Tabari, tig man angkaya mufassir sangkaya ayat, na giyangkaya manga taw na di ran man katawan angkoto a di ran inggalbkn a manga pipiya na di bs oto mapiya sii ko ilayn o Allah. Na aya kiyakhasowa iyan a tig man iyan ki niya Tabari, na khabalasan siran o Allah sangkoto a pinggalbk iran, kagiya manga inorante siran. Walakin al-qawl, a tig man iyan ki niya Tabari rahimahullah, ogaid a tig iyan a giyangkaya katharo, bi khilafi ma qalu, na sorang a tig iyan angkaya katharo angkaya manga taw a itatangkap iran a aya bo a pkhakapir na so taw a nggalbk sa ipkhakapir a katawan iyan a giyoto na ipkhakapir. Aya pkarain san o Tabari rahimahullah na adn a manga taw a miyangakakapir siran a pinggalbk iran so mala a kapanakoto, malagid o katawan iran antawaa ka di iran katawan. Bi khilafi ma qalu, fa akhbara jalla thana'uhu anhum annahum billahi kafaratun wa anna a'malahum habitah. Na piyanothol siran o Allah a lbi a mala a mataan a siran ko Allah, mataan a siran ko Allah na manga kapir, wa anna a'malahum habitah, nago so manga galbk iran na manga ilang, miyangabibinasa. Samanan na miyakarayarayag, nago miyakalinalinaw angkaya katharo angkaya manga ulama mipantag sangkaya kna ba aya bo a pkhabtowan sa kapir na angkoto a taw a pinggalbk iyan so kakapir sa katawan iyan. Ka giyangkaya manga taw na piyakapir siran o Allah a manga inoranti siran na da mabaloy a bangn angkoto a kainoranti iran sa ba siran khabgay a logar sangkoto a kiyanggalbk iran sii ko mala a kapanakoto. Samanaya na pd a pimbitiyarai o manga ulama. Amay a tig man iyan o manga ulama, idha hakamna ala shakhsin ma bil kufri wash shirk, ma alladhi yatarattabu ala dhalik? Na amay a tig man iyan o manga ulama ka kokomn tano so taw sa kufr, miyakapir, odi na pananakoto a nggolalan sii ko kiyapanakoto niyan nago kiyakapir iyan. Ma alladhi yatarattabu ala dhalik? Na antonaa i mapnggolawla sii ko oriyan oto? Na paganay ron na tig man iyan o manga ulama, na mapnggolawla, yatarattabu ala hukmina ala ahadin bil kufri wash shirk, walaw kana jahila, qat'ul muwalati al imaniyya baynana wa baynahu hatta yatuba ila Allahi ta'ala. Aya tig iyan a mapnggolawla ko kiyakokoma tano ron sii ko isa a taw sa kafir, odi na pananakoto. Walaw kana jahila, apiya pn aya btad iyan a inoranti, na khatpd angkoto a kipndokapilaan on sii ko paratiyaya, sii ko lat tano go nago lat iyan, hatta yatuba ila Allahi ta'ala, taman sa di skaniyan tawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adamu tanakuh ma'ahu, nago khada angkoto a kapangaroma on, odi na kapangaroma on sii ko manga Muslim. Aw akli dhabihatihi, nago khaharam angkoto a kna sii ko sombali iyan. Aya maana, opama ka sombali sa manga manok, manga kambing, manga sapi, na di khapakay ba kana, ka skaniyan na pananakoto a kafir. Wa kadha adamul istighfari lahu, nago lagid oto mambo a khada angkoto a kipamangnin on sa rila ko oriyan o kapatay niyan. In mata ala dhalik, amay ka matay skaniyan ko kapanakoto. Wa annahu la hadha lahu min al-huquq allati awjabaha Allahu lil muslimin wa ghayra dhalika min al-ahkam. Nago da dn a bagian iyan, da dn a bagian iyan, da dn a bagian iyan ko manga kabnar a biyaloy oto o Allah a paliyogat, allati awjabaha, a giyoto so biyaloy o Allah a paliyogat sii ko manga Muslim a manga kabnar, wa ghayra dhalika min al-ahkam, nago so manga salakaw san a manga hokoman. Aya maana so manga hokoman a manonompang o manga Muslim na miyapokas skaniyan. Lagid o di niyan kapangwalian so wata iyan, di makapangwaris, manga lagid oto ka skaniyan na miyakafir. Sii pman a tig iyan o ta'dhib, wa amma ta'dhibuhu, kasiksaa on, lagid o sii ko doniya, kitanaan on sii ko dan'g, lagid o kambonoa on, kipridoan on, aya maana kapridoa on, kipsogataan on a dan'g. Odi na so kandndg on sii ko alongan a maori. Wa amma ta'dhibuhu fid dunya wal akhirah, fa hadha mutawaqqifun ala qiyamil hujjatir risaliyyah. Na so pman a tig iyan so kisogat on ko dn, ko doniya, nago sii ko alongan a maori. Na giya tig iyan a mitatargaya sii ko kapakatindg on, sii ko kapakatindg on o manga karina ar-risaliyah, aya maana niyan na kapakatindg on o Qur'an nago so sunnah, manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kapakatano o siksa ko doniya, nago sii ko alongan a maori, lagid o kamono on ko doniya, odi na kasiksa on sa alongan a maori, na oriyan o kapakatindg on o manga hujjah, manga karina, manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ala sahihi min aqwalil ulama. Na giya tig man iyan kaya manga ulama, i mabebnar, bnar sii ko pd ko manga katharo o manga ulama. Aya tig iyan a karina na so katharo o Allah. Wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'atha rasula. Da rkami a tig o Allah, da ko btad ami a tig o Allah, o ba kami paniksa, o ba kami paniksa, taman sa di kami mapakasogo, mapakatindg, odi na makasogo sa manga rasul. Aya piyakisabotan san o Allah, na da rkami mapatot o ba kami paniksa a da kami makasogo sa sogo. Na ba niyan san pitharo i, da rkami mapatot i ba kami pangapir, taman sa di kami makasogo sa sogo. Kay pitharo iyan san na kapaniksa. Biyaloy aya o manga ulama a aya kapakatindg a hujjah, karina, na amay ka so taw na siksaan skaniyan i tnaw angkoto a dnb na mapakatindg on so karina. Ogaid na so kambthiron sa kapir, na mbthowan skaniyan sa kapir, apiya da on makatindg so karina. Sii ko manga pd a ayat na tig man aya o Allah, "Walaw anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana lawla arsalta ilayna rasula fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza." Tig man aya o Allah subhanahu wa ta'ala, opama ka mataan a skami a tig o Allah na ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, binasaan ami siran a nggolalan ko siksa. Onaan ai, onaan angkaya karina, giyangkaya sogo, kiyasogo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqalu rabbana lawla arsalta ilayna rasula. Opama bo giya Kadnan ami, ka somiyogo ka sa sogo, fanattabi'a ayatik, na kiyaonotan ami dn so manga ayat ka, min qabl, onaan pn o da ami kapakarondan, nago kapakahina. Aya maoto, na piyakisabotan san o Allah subhanahu wa ta'ala, opama tig o Allah ka binasaan ami siran a nggolalan ko siksa. Onaan pn o da ami kasogo, da ami kakasogo, na ndawa siran. Aya oto a maana niyan na ndawa siran. Aya piyakisabotan san o Allah na ahlakna bi'adhab. Na ba pitharo an na kafarna. Aya pitharo san o Allah, ahlaknahum bi'adhab. Opama ka siksaan ami siran a tig o Allah. Aya sii san a tig man aya o manga ulama, na aya biyaloy san o Allah, na di khapakay o ba kami paniksa a da ami siran kasogo sa sogo ka ndawa siran. Opama ka sigoan kami nga man na kaonotan ami so manga ayat ka. Ogaid na, kna ba san kiyokom o Allah na da niyan siran pkakapira. Ka miyaona angkoto a kiyaaloya tano ron, a giyangkaya manga mushrik, na kapir siran apiya da kiran makatindg so hujjah, ogaid na so kitanang kiran angkoto a dnb, na aya oto a maana niyan na mapakatindg kiran angkoto a karina, sa giyanan i kiyopakatan sii ko manga ulama. Tig man aya o manga ulama, wa nu'akkidu ala anna man waqa'a fi shirki min hadhihil ummah fahuwa mushrikun kafirun aydan, wa in kana mudda'iyan lil islami natiqan bi shahadatayn. Tonton tano a tig iyan, bgrn tano a tig man aya o manga ulama. Mataan oto a sadn sa taw a makanggalbk skaniyan sa kapanakoto a pd sangkaya ummah a mala a kapanakoto, na skaniyan na pananakoto a kafir, wa in kana mudda'iyan lil Islam, natiqan bi shahadatayn, apiya pn a ibtad iyan a skaniyan, na di niyan di tharoon a skaniyan a Muslim, nago inisabot iyan so dowa shahadatayn, na amay ka minggalbk skaniyan sa mala a kapanakoto, na sabnar a skaniyan na kafir skaniyan, nago miyakaliyo sii ko agama. Tig man aya o Allah, "Wa laqad uhiya ilayka wa ilal ladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Sabnar a tig o Allah a iniwahi ami rka, nago sii ko miyangaoona ngka, opama ka panakoto ka, amay ka manakoto ka, la yahbatanna amaluk, na mailangilang dn so manga amal ka, wa la takunanna minal khasirin, nago mabaloy ka dn a pd sii ko miyangalologi. Sa maana na ipitharoon san o Allah na nabi, o basta a manakoto na khapd dn sii ko miyangalologi, na idapat ka sii ko na ba manga nabi. Aya oto a sa maana oto a piyakisabotan san o Allah na basta manakoto kano, na apiya antonaa i kaatasan ka, na ska na kafir ka, nago ska na pananakoto ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maana aya, a tig man aya o manga ulama, wa hadhihil ayatu min aqwal adilla ala anna al-Islama yahbut bish-shirk, wa anna man ashraka min hadhihil ummah fahuwa kafir, wa in kana natiqan bish-shahadatayn amilan bi sha'airil Islamil ukhra. Sa maana tig man aya o manga ulama na angkaya manga ayat, Na miyakabgbgri a karina, ala anna al-Islam, na miyakabgbgri a karina a so Islam, mataan a so Islam na kabinasa skaniyan, so Islam o taw na kabinasa skaniyan a nggolalan o kapanangoto, wa anna man ashraka min hadhihil ummah, na go mataan oto a sadn sa taw a manakoto a pd sangkai a ummah, fahuwa kafirun, na skaniyan na kafir, wa in kana natiqan bi shahadatain, apiya aya btad iyan na di niyan di tharoon so dowa shahadatain, amilan bi sha'airil Islam, aya oto maana niyan, di niyan di tharoon so dowa shahadatain, ipsbot iyan so la ilaha illallah, na go so Muhammadar Rasulullah, amilan bi sha'airil Islam, na go niyan di nggalbkn so manga ndawan o Islam, manga hokoman o Islam, al-ukhra, manga pd a manga sogoan o Islam, na di niyan di nggalbkn, na di niyan oto kabaloy a bangn sa skaniyan na kafir, miyakaliyo sii ko Islam a mushrik, pananakoto, aya skaniyan na pinggalbk iyan so mala a, aya maana niyan na kapanakoto. Sa maana na itharoon tano san, na giyangkaya manga pananakoto, di manga taw di nggalbk sa manga kapanakoto. Malagid ko onaan o da kasogoa ko Nabi, antawaa ka oriyan o kiyasogoa ko Nabi, na di kiran pkarna bangn angkaya kainoranti, sadn sa manakoto sa mala a kapanakoto, na kafir skaniyan, malagid o inoranti antawaa ka di inoranti, antawaa ka miyakatindg on so hujja, antawaa ka di on makatindg, na skaniyan na kafir. Ogaid na so kapakatindg on sii ko dnk, kasiksa on ko doniya, nago sii ko alongan a maori, na giyoto i pakatindgn sa hujja, mapakarayag on angkoto a galbk iyan a kapanakoto oto, na oriyan o kasangkaan iyan on a di niyan oto paratiyayaan, na pakatindgn on angkoto a dnk ko doniya, opama ka bono na bono, sii mambo ko alongan a maori, na opama ka naraka na pakanarakaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tano bo tago sa di nga balasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Pakadodongor kano sa salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.